Unos huevecitos, sí. Aquí hay un micrófono. Está muy contrario. Hay mucha gente por acá. No hay paso. Rico. ¡Espérate al bosque! ¡Ay, qué bonito! Look, come here. That's what he's Ay, with the sun, huh? Mira Yeah, a little boy. the little one. Esa cosita linda. When you got this Ay, picture. we didn't bring. Give it to me, give it to me. Dale otra, Jimena. Se quedó la fotografía. Oh, wow. Ay, mira, mira.